Tua bang a kaikhawmna uh i ngahsa ta i ciangin ah, bang i ci tam maw, i kiang tam maw ci-in ah, kei a vak zo lo pen pan ngawn ka omna munah na lungkham hi. Kiang kha leng maw, i piak nop loh man zong hi lo, i kimpa nu nuntak zia, van man a khan manin ah nuntak khat sa-in i piak lah kha ding lau hi. Ahi hang ka et ciangin ah, a nunung pen nunga sangin ah tamzaw in pawlpi a sawm a khat zong, numeite zong, pasalte zong, khangnote zong khanglo in ah Pasian min thang, Pasian min thang ta hen. Pasian kiangah i piaksa sumpite le i nuntakna thakin ap ni. Lungdam ung ei Pasian. Zan hal in ah nitak nai khatin i Topa leitung mi khempeuh tanga hong sihna phawkna Good Friday, Maha Tawhcian ni i zang a hong si a, tua a sihna ding a vaihawm pen mi 70 a pha Judah makaite Sanhedrin kici in ah mi 70 in ah khensat in, amau mi thah theihna thu ngah lo ahih manin ah Roma kumpite Bayen Khan a tanga, Roma kumpipa tanga om Pilat kiangah pai in ah thahna khuan hong pia in ci-in ngen a, Suaktasak nuamin that kei leh a hi thei ding kim lai. Ama ngaihsutna zang loin a zi in zong, hih pa tungah bangmah thusia bawl ken, zanin ka mangah man hi, bangmah bawl ken ci-in lai teng a pi in, tan ngam loin ah, hon ngam loin ah, no cih bangin hih ta un, na deih bangin hih ta un ci-in a khut silsan hi. Ahi hangin ah tua 70te lakah Judah Council mi 70te lakah khat pa a pau ngam lo man bek hi a, lungkim lo giugiau in a om a, tua pa pen kua hiam cih leh Arimathea khuami Joseph hi. Khial ding hi ve a maw? Khial ding hi ve a maw? Hih pa i thah leh khial tektek ding hiam ci-in ah a lungsim ah phu vatvat, phu vatvat napi-in ah aw khia ngam lo hi. I nuntakna tua bang tampi, tam veipi tuak hi hang e. Khial ve ni aw ci napi-in ah i lungsim in hong phut vanvan napi-in ah i kam ah a suahkhiat ngam lo hun tam veipi hi. Gen lo ahih manin ah 70te in ah Pilat khuanpiakna thupiakna tawh pai-in that uh a, tua pen ni nga ni hi a, a zing ciangin ah Sabbath, Judah mi khempeuh in a zeksak uh, a tan uh, tua ni ahih manin ah tua ni-in ah kuamah bangmah hih thei lo. Judah mite in ah misi khat a om ciangin ni thum, ni thum a zong a, a hanhawh ding hi ci. Bang hang hiam cih leh amau upna, Lai Siangtho upna hi lo maw, Judah mite upna ah ni thum sung teng tua misipa, misinu kha han tengah vak lai a, misi khua pai nai lo a, vak lai ahih manin ah ni thum hanhawh ding hi ci-in ah ngeina nei. Ahi zongin i gensa mah bangin ah ni nga ni kithatin, Sani ni-in ah Sabbath ni ahih manin ah Judah mi khempeuh in tang uh a, kuamah hawh thei loin, ni sagih lakah ni masa bel tua ni-in ah i zaksa Magdalene Mary, a dang Mary khat le Salome te hanhawh dingin va pai uh a, lampi a pai lai hun ah a phawk loh thu kikum kha. Guai, guai, ei teng pai kong maw? Arimathea khuami Joseph in ah ama han a vui lai-in ah suangtum lianpi tawh a khak hi a, Roma galkapte kiangah, "Ci un maw, thokik ding ing ci teh a nungzuite nong mu kha ding hi," ci-a hancingte zong om a, "Koici mawk ding hiam, i suangtum lianpi kuan hong likkhiatsak ding hiam?" Ei teng lah numei ngen hiam a, a likkhia zo ding om lo a, kuan hong liksak khia ding, kuan hong likkhiatsak ding hiam? I suangtumpi kuan hong likkhiatsak ding hiam? Who will roll the stone away? Tua lopi-in han sungah lut thei lo ding man ci-in lungkham pen in ah nei. Ute naute, tuni-in ah tua mah bulphuh in thawhkikna thu hong gen nuam ka hi. I suangtumpi kuan hong likkhiatsak ding hi hiam? I nuntakna ei tha ei ngal tawh i likkhiat zawh loh ding, i nuntakna hong dongkholh, i nuntakna hong kaicip, hong khaktan suangtum lianpi i nei tek a, Tua suangtum kuan hong khinkhiatsak, hong likkhiatsak ding hiam ci-in a zong tek hi. Khristiante bek hi loin leitung mi a piang Kawlte pau le khuanei a tak mi a mihing a piang khempeuh in i nuntakna ah i suangtum hong dongkhol, hong nawngkaisak suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam ci-in dotna, haksatna a nei tek hi. Hih Mary tegel le Salome ahih leh a pai uh leh a suangtumpi likkhiatsa in a om a. Dena Lai Siangtho simna a taklam uh ah vanmi khat a om a, no kua zong na uh hiam? I Lai Siangtho Gospel dangte ah sihna pana a thokik Jesu a zong hi uh teh, amah hih a om nawn lo hi, amah hih a om nawn lo hi, na ci. Na nuntakna sungah na suangtum, nang tha nang ngal tawh likkhiat zawh na tup loh, na thahatna tawh, na neih na lam tawh, na thahatna tawh likkhiat zawh na tup loh suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam? I suangtumpi kibang lo ding a, i nuntakna hong liah, hong dal, hong nawngkaisak, hong khaktan suangtum kibang lo ding ahi. Kei le Siamah Mang a ding bangin tu laitak a ka suangtum pen uh nawhpai thei lo. Nawhpai thei lo. Pawlpi sung vak nuam, Pasian na sem nuam, deih bang kalsuan thei lo. Hih suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam? Nuntakna. Tua ahih manin a masa penpen i suangtum in lungkhamna suangtum. The stop worry. Lungkhamna suangtum. Kei lungkham keng e ci tawm peuhmah ding hi. A zawngte zong amau zawnna tawh kituakin, a dam lote zong amau dam lohna tawh kituakin, a hatte zong, a haute zong amau hauhna tawh kituakin suangtum dongkhol nei tek hi hang. Lungkhamna nei tek hi hang. Innkuan nuntakna in bang i ci zen tam? Zing a thai a bang i ci tam? Gamdang a om i tate i naute bang a ci tam? Kham a om i sanggamte bang a ci tam ci-in lungkham nading teng kaikhawm kaikhawm in kholkhol thei hi hang. Tuni-in i lungkhamna suangtum ngaihsun dih ni. Bang teng hiam? Mark Twain a kici mipilpa in, mipil la hi si, lai a siam, hata lusan daw, mi nuihzak nei siam, a genna, emaw lawmte, i lungkhamna bang a ci tam maw ci-a i ngaihsut, i ngaihsut, i ngaihsut, za lakah 85 pen a piang lopi ding lungkham kholkha hi hang ci. Tua ci kha leh, a kha leh suangtum in nang le kei hong dan. Tua ci kha leh, tua ci leh maw, tua ci kha leh maw ci kha leh in, tua suangtumpi in Topa Jesu tawh i kimuh nading, ama nuntakna ei sungah hong lut nading hong dal thei hi. Tua ahih manin tuni-in ngaihsun dih ni. Dai takin ngaihsun inla, ka nuntakna, ka lungkhamna, nek ding dawn ding, silh ding ten ding, innkuanpih vai-ah, u le nau sungah, kumpi vai-ah, company ah, ka sep ka bawlna khempeuh ah ka lungkhamna suangpi, tua suangpi bang teng a hiam ci kan inla, tua suangpi tuni-in ah hilhkhiat tum hi. A nihna, suangpi in ah tualniamna suangpi, tualniam, social stone. Pawlkhatte zong nei mawk kei aw, zong pil mawk kei aw, zong hoih mawk kei aw. Ahi hang mi lakah a tat ding la, mi lakah a hih ding la, ta zo lo, lut zo lo hi. Social outcast. Ciamnuihna peuh a kinei mai, ahih kei leh a sepsun, kisang thei lo, social, tualniamna suangpi. Mi lakah pawlkhatte a pau a hamin, aw, hih i pawlpi phatuamsak e, hih in ah i beiphung, hih in ah i minam phatuamsak e ci-in ah laktak ding, laktak ding om a. Pawl sungah, mihon lakah, zapi lakah, tangza lakah ta zo-in kihel zo hi. Ahi hang pawlkhatte ta zo lo hi. Kei ka lunghimawh pen bang hiam cih leh, i pawlpi sungah tua banga tangza lakah, mihon lakah, pawlpi sungah a ta zo lo, a kinawlkhin kha, i phawk khak loh a om kha hiam? Tuate koici huai thei ding hiam? Tuate a dingin ah mihon lakah suangtumpi in ah liah hi. Tua ahih manin i pawlpi meigong takah cimawh genthei, a zawngdai pam, seisang seiniam kikhen lo-in ah mi khempeuh a tatzawhna a suah theihna in ah tua suangpi zong likhia dih ni ci-in ah gen nuam lai ing. Lungkhamna suangpi, tualniamna suangpi, a thumna lunghianna suangpi, doubt, lunghianna suangpi. I gen ciang nuam e. Jesu Khazih sihna pan a thokik, den in ah sanggamte in ah lai hong sa-in, zaknopin a thokik mah in ah i lungsim ah i sang a. Ahi hang maw, ei kia taktak i om a, nang kia taktak na om a, genthei haksatna, lungkham sinkhamna, ai-apna in ah, beidongna in ah hong phut khak ciangin ah, a thokik Jesu in lametna hong pia lah thei hi. A thokik takpi mah hiam ci-in ah um lo thei hi. Tua ahih manin ah a thawhkikna lunghian, lungman nading om loin, a thokik takpi hi, Jesu thokik takpi hi ci-a i lungsim tawngah i san leh, i tuah hun ciangin zong heh nepnep tam kisam lo ding hi. Mite hong hehnep nuam mahmah napi-in ah, a tawngah tua thawhkikna a om kei leh puk kha zel ding hi. Thokik hi Jesu, thokik hi Jesu ci-in ah i lungsim ah i om nading. Leitung Khristian makai minthang Lesslie Newbigin Mangtangte, tua pa in bang ci hiam cih leh, lungmanna i cih pen Pasian om lo hi ci-a a um a sangsang hi hang. Doubt is practical atheism. Lungkhamna in ah Pasian om lo e. I hihna bangbang mite lungkham ding hi tei hang, ei kua zaw bal a i lungkhamna pen Pasian i muanlahna, sihna pana a thokik Jesu i muanlahna hi a. I suangtum kei mah in khinkhiat i sawmsawmna hi a, tua pen Pasian om lo hi ci-a a umte hi hang ci. Ute naute, tuni-in ah ka nuntakna min bangbang gen ta leh, Jesu thokik ma ve aw, ka suang tumpi hong khemphiat, hong khemphiatsak ve aw, om nawn kei ve aw, hanhawngpi hi ve ci-a kiptaka i san, i nuntakna hong kip ding hi. A sia pen, a niam pen i tuah hun nangawn in ah kip zo lai ding hi. Leitunga Lai Siangtho thak siam minthang, tuni dong mah Lai Siangtho thak a kigen cianga gen lo a khamawh Germany-te Lai Siangtho thak siam khat om a, a min Rudolf Bultmann ci a. Tua pan bang ci hiam cih leh, kei lai leh thawhkikna ka lungsim sungah sang khin ka hih manin, hih Lai Siangtho khempeuh tua thawhkikna kongkhak kongvang panin en in ah tel zo hi ci. Pasian in thang ta hen. Tua hi. Suangtum in dal lailai leh Jesu a thawhkikna tel lo ding hi. Tua ahih manin ah lunghianna, lungmanna nei lo in ah Jesu thokik takpi hi ci. Tua thawhkikna panin ah hih Lai Siangtho, Lai Siangtho Lui 39 hi, Lai Siangtho Thak 27 hi, sim le tua tawhtang tawh ka hon ciangin Lai Siangtho khempeuh ka tel pan hi ci. Suangtum hong pi tawh i hon leh tel lo ding hi. Tua suangtum khinkhia in Jesu thokik takpi hi ci-a i telna tawh, i upna tawh tang ding hiam? Telci hong pang kawm ding hi. Lai Siangtho sang khat ah lut zawh nading laivuanna khat hong kibawl a, tua lai hong kidong pen bang hiam cih leh, Topa Jesu thokik hi cih nang bangci tel na hiam? Topa Jesu sihna pana a thawhkikna bangci tel na hiam ci-in ah hong kidong. Tapidaw i suah kipan i zakzak, Halleluiah, thokik zo, Halleluiah, hingkik zo ci-a i saksak hi a. Ahi hang laivuanna hong kidopte ka cihna hong thei lo mawk ing ei. Nu e pa e, bangci gen ding ka hiam? Thu ngen, Pasian, a thokik Pasian aw, na thawhkikna thu tu-in ah kei kamsuak dingin, kei khutgelh dingin hong kisawl, hong kikaltai man hong hilh in ci. Tua takah thu thum ngai ni. Thokik takpi hi cihna thu thum. A masa penpen in ah a thawhkikna bangci mu i hiam cih leh, lungdamna thu a gengen pa Mate, Marku, Luka, Johan ah lungdamna thu a gengen, a gengen pa pen sihna pan a thawhkik ciangin ah amah a genpa hi nawn lo-in ah a kigenpa, ama thu bekbek gen hong kinei ta hi. Ama thu bekbek hong kigen ta hi. Amah a tangkoko, a tangkoko, a tangkoko ki-um lai, sihna pan a hong thawhkik ciangin ah ama thu genin hong kinei. The proclaimer has become the proclaimed one. A awngpa, sihna thu a gengen pa, thawhkikna thu a gengen pa hong thawhkik ciangin ah aman gen nawn loin ama thu a thawhkikna takpi kigen ta hi. Tua khat. A tua kei hong kidong ding zong sa lo ka hih ciangin kiging lo napi-in ka lungsim ah hong suak. Tu dong mah tua hi ci-in ah ka pom lai. A nihna ah Judah mi khempeuh le thu-um mi khempeuh in ah A nipi tan pen uh Sabbath ni, Sani ni zan hi a. Tuni pen nipi kal khat sunga ni masa pen Sunday pan a kipan ni masa pen hi a. Ahi hangin ah sawltak nungzui Khristian masate in ah Sabbath tangtang kim lai, ni sagih ni tangtang kim lai, Topa Jesu hong thawhkik ciangin ah ni sagih ni Sabbath tang nawn lo in ah a thawhkik ni, nipi kal khat sunga ni masa pen. Tua ahih man Sawltak Lai Siangtho sungah Paul in, kong tun ciangin ah Jerusalem, Judah kialkutna hanga cimawh gentheite na huhna uh sum don kawikawi kul lo dingin ah ni sagih lakah ni masa bel na kikhop ni un ah na kaikhawm un. Tua bang mah in ah Mangmuhna lian 1 a neu 10 ah Johan in ah Topa ni in ah mang ka mu hi. Ken thawhkik ka telna, thawhkik ka upna, thawhkik ka sanna pen Sabbath ni kitangtang kim lai, Sani ni kitangtang kim lai, tua ni a kikhop hong kim lai, tua ni in ah tang nawn loin a zing ciang a thawhkik ni tuni in ah a kitan pen leitung buppi universal, leitung buppi a thupiang, leitung buppi in a zah piang. Tua ahih manin ah Topa thokik hi. Tua le a thumna ah ngaihsunsun, ngaihsunsun. Tua laitakin ah ka neu lai-a DVBS i khangnote, RE department te nei a, Khuakhal Sangkhak Lai Siangtho sinna Samang Hau Go in ah la khat hong hilh a, hing e, hing e, Khazih Jesu hing e, ka paina lam kawcik ah hong tonpih in hong hopih hi. Amah hing hi. Bangci theihna hiam nong cih leh ka lung sungah hing hi, ci ciat hi. He lives, he lives. Salvation to impart. Gupkhiatna hong pia ding in ah, He lives within my soul. Ka lungsim sungah amah hong hing hi. Kuamah lakkhiat theih loh, kuamah sukhiat theih loh, a niam pen tawh kawlawk i tun hun nangawn in ah Topa a hing, a hing kik Jesu tawh i nuntak khawm leh puksuak, tuksuak, kesuak lo ding hi. Tua teng a khatna ah thugengenpa pen a thu kigengenpa hong suak. A nihna ah Sabbath tangkim lai Sunday hong tanna uh. Le a thumna ah midangte kiangah ka gen theih loh, ka lungsim sungah hing hi. Hong tonpih in hong hopih a, ka nuntakna kawcik ah aman hong tonpih hi. Hing e, hing e, bangci theihna hiam nong cih leh ka lung sungah hing hi. Easter Sunday kum simin bawl hang e. Hing kik zo, hing kik zo, halleluiah, hing kik zo ci-in sang e. Ahi hang tuni-in ah amah tawh na nuntak khawm nading suangthumpi in hong daldal lailai hiam, hong liah lailai hiam? I nuntakna check ding hi. Gamlak Vakna a lian 11, a neu 23 sungah Pasian le Mosi thu na kigen uh a, tua takah Pasian in ah, Mosi, kong gente sem in. Pasian nasepna kiciangtan theisa na hiam? Pasian sepzawhna kiciangtan theisa na hiam? Zang nopsak deuh mah hi. Zing ciangin ah ka gen thute a tangtunna na mu ding hi. Ei Lai Siangtho ah Pasian nasepna kiciangtan thei lo hi. Ciangtan zawh ding hi lo hi. Hih ciang hi buang in ci, hih ban bel kei a hi ci cin ciangtan thei ding hi lo hi. Ama Lai Siangtho ka et teh ka lungkim diak na hi. Tua bang na ci hiam cih leh, Is the Lord's arm too short? Topa ban a tomsa na hiam? Is the Lord's arm too short? Mosi, kong sawlte sem peuh in, Topa ban a tomsa na hiam? Topa in a cihte a kimsak zo dingin a ban thahatin a ban sau a, ka gente zing ciang kim ding ahi. Gamlak Vakna lian 11, a neu 23 sungah Topa sepna kiciangtan thei lo hi. Topa ban tom lo hi. A thokik Jesu tawh na nuntak khawm nangin, na nuntakna kotci penpen na sanna munah, zumna zaina, natna sanna, sumna baina, kotcik sia maw tulai ka nuntakna, ka khua toi sia maw na cih laitakin ah amah nang tawh hong pai khawm in hong hopih hi. Topa ban a tomsa na hiam? Jesu tawh na kidalna suangtum hong hepkhiatsak ding hi. A za mi khempeuh suangtum Topa hong hepkhiatsak ta hen. Honpa le umpa in sangin tua banga sanna tui kiphumna tawh lakkhia u le naute, TBCY pawlpi nei uh zong, pawlpi ei lo mun tuam pana hong zin hong vak khempeuh i Topa hong vaikhak ankuang hong khawmna zang dingin Jesu min tawh hong sam hi. Kha khat khat vei ta i bawl a, pawlpi mi tampi in ah hun dan ka kikhawm zo kei zong, nek khawm ni buang i kikhawm ni e ci-in ah zong i kikhawm takpi a, tuni-in ah dam lo, ngap lo tampi tak hong mu ciangin ah pawlpi lungdamin i biak Pasian zong lungdam ding hi. Ka gen ngei a, leitung galpi nih lai-a gam makai minthang, leitung makai minthang, galkap ma minthang Winston Churchill a neu lai-in ah ganan haksa sa in ah a zui zo lo a, drop out a kikhawlsak pa. Ahi hangin ah Pasian in tua ganan zat lohna munah zangin leitung gam bukpi makai suaksak a, ni khat ni ciangin ah tua a kikhawlsakna sangah va hawh kik in ah sanna hawmte thapia dingin va pai hi. Tu-in ah i YG Topa in ah thapia ding hi ci-a gen a, lamen a a om laitak in ah thu tampi tampi gen loin a gen pen bang hiam cih leh, never give up. Lungkia ngei kei un. Lungkia ngei kei un, tua hi. Lungkia ngei kei le uh cin na nuntakna uh phu zo, nawt zo, zo zo ding hi uh teh ci. Na lung a kia kha hiam? Na tapidaw nuntakna. Na lung a kia kha hiam? Na pawlpi nuntakna. Na lung a khia kha hiam? A thokik Jesu tawh na nuntak khopna lungkia ngei kei un. Never give up. Pasian kiangah thungetna nei ni. Ka hi bangin phatlam nei lo, kei a ding hong sang inla, tua ka bawl ding uh nangmah phawkna le tua dingin a nong sihna phawkna nang tawh ka kizom kik lai sak ta in. Topa Jesu min suang ngen ung, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Galte tungah ki-ap in takin a nungzuite tawh Jerusalem inn tau sangah kikhawmin khomun la a hehpihna a phat mah bangin hehpihna phat ni. Maw Jesu pumpi, tuni-in va leng inla, nang hong sang khempeuh in, hih note a dinga kibal nen ka pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingun na ne un. A hehpihna a phat mah bangin hehpihna phat ni. Maw Calvary Pasian Tuuno, guntui bangin hong luangin, hih hai in kiciamna thak tawh kipawl, note mawhmaina dinga kibua ka si, ka si ahi hi. Kei nong phawk nadingun na dawn un. Numei pasal, khangno naupang i vekpi a kigawm in ah, May 13 ni pan a kipan a nei hi ing. Tua ahih manin ah pawlpite aw, tu tung peuhmah in ah i kimaikah zawh nangin hong hanciam un. Thungen pawl om a, nang zong thu na ngen inla, tu tungin a kah khempeuh in ah gupkhiat i hih i kitel ding lamen hi a, Pasian in na hong sem ding hi. Tavuan neite zong kipawlmawh bawl lo in ah i tavuan munmun ah hanciam tek ding hi a. Mi in ah Pasian a muhte a Pasian bek mu lo in ah amau kimu kik hi. Zong kong gen hi a maw, mi vom Africa te in ah amau bek a om ciangin ah a vom lam thei lo in, a vom a ngo ci zong thei lo in. Ahi hangin ah sangmang David Livingstone a kang a pai ciangin ah, nu e, hih pa la kang a, ei la i vom a, ci-in ah a vom lam phawk hi. Mi Pasian a muh ciangin ah kei kihoih hi, mipha hi, ci lo in ah, kei misia, kei bang lel hong hon, ci-in amau le amau kihawm hi. Mi takpi van zawk a nei Lukongku John Newton in ah Pasian a muh ciangin ah ama nasepna teng a zumhuai lam, a hoih lo lam kiphawk in ah, hong hehpihna lamdang zen si. Kei bang misia hong hon, a gam mangsa hong mu kik hi. Mittaw tun khua mu ta. Saina siavan Topa kiangah tawh mansak ni. a nuntakna hong pia-in hong tankhia, sihna in len zo loin vangliatna tawh thokik i Topa Jesu hong hehpihna thupha, a tapa khat neisun hazat un hong pia i Pa Pasian hong itna thupha le i kalsuan pan ding khempeuh ah ei deihna bangin a kalsuan hi loin i Topa deihna bangin a kalsuan i suah theih nadingin hong makaih in, Kha Siangtho panpih ompihna thupha in biakpiak kikhopna sungah kihel in, ama phawkna ankuang siangtho a sang eite khempeuh tung ahi zongin, gam sung gam pua um i mipite le i pawl mipite khempeuh tungah a thakin hong tungin a tawntungin hong kipaisuk ta hen. Amen.